Tout au long de l'année, dans Europe 1, bonjour, Omblin Roche vous raconte l'histoire qui se cache derrière un artiste, un disque ou un concert. Elle est souvent considérée comme la première pop star afro-américaine et la plus importante des années 60 avec Diana Ross et Aretha Franklin. Sa cousine, Whitney Houston, la citait comme l'une de ses principales influences. La partition ce matin de Dionne Warwick. Très bon réveil ce lundi matin sur Europe 1. Votre partition, Omblin, consacrée ce matin à la chanteuse américaine Dionne Warwick, l'une des voix les plus sophistiquées de la musique soul des années 60. Oui, sophistiquée, voilà, c'est le terme, Alexandre. C'est ainsi qu'est qualifié très justement son timbre clair par tous les acteurs de la musique, et ce, dès le début de sa carrière. Dionne Warwick, c'est la classe incarnée. C'est un sens inné de la mélodie, une voix tout en nuances, à peine secouée d'un léger vibrato et d'une extrême justesse. So let me hide the tears and the sadness you gave me when you said goodbye. Oh, walk on by. Don't stop. Oh, walk on by. Don't stop. Oh, walk on by. Don't stop. Oh, walk on. Alors impossible de parler de la chanteuse sans évoquer l'un des tandems les plus importants de la variété américaine. Oui, l'un des rares à être inscrit dans ce qu'on appelle le Great American Songbook, ou si vous préférez, le grand répertoire américain de la chanson. Il s'agit du parolier Al David et du compositeur Burt Bacharach. Vous avez sans doute fredonné l'une de leurs créations. Un jour, par exemple, Toute la pluie tombe sur moi, de Sacha Distel. Oui. Al David et Burt Bacharach ont écrit et composé des chansons sur mesure pour Dionne Warwick, leur chanteuse de prédilection, et tous les trois ont fabriqué un répertoire à la fois soul et pop. I may go wrong and lose my way. Do you know the way to San Jose? I'm going back to find some peace of mind in San Jose. LA is a great big freeway. Put 100 down and buy a car. In a week, maybe two, they'll make you a star. Weeks turn into... Alors, comme beaucoup de chanteuses américaines de sa génération, eh bien Dionne Warwick fait ses débuts dans un groupe de gospel. Oui, un trio formé de sa sœur et de sa tante, Cissy Houston, la future mère de Whitney Houston. De toute évidence, le gène voix exceptionnelle se transmet dans la famille. Alors pour payer ses études, Dionne Warwick est choriste, et c'est justement lors d'un enregistrement des chœurs pour le groupe Les Drifters dans un studio new-yorkais qu'elle est repérée par Burt Bacharach. Il lui propose d'interpréter les quelques chansons qu'il vient d'écrire avec le parolier Al David, et la magie opère, la symbiose est totale. Le succès est immédiat à la fin de l'année 1962, et ce n'est que le premier. Don't make me over. Now that I do anything for you. Don't make me over. Now that you know how I adore you. Aussitôt après ce Don't Make Me Over, Dionne Warwick fait un triomphe à Paris. Oui, elle y passe quasiment toute l'année 1963 et se produit à l'Olympia avec une vingtaine d'artistes, dont un américain, Stevie Wonder. Elle chante sur la même scène que Claude François et Sacha Distel. Oui, sans l'avoir vraiment prémédité, son répertoire devient naturellement universel. Et oui, Dionne Warwick se présente comme l'une des pionnières du crossover, cette croisée des chemins évoqués plus tôt entre soul et pop, avec quelques influences gospel. Le but étant de toucher le plus grand nombre aux États-Unis, notamment faire entendre son âme tout en s'ouvrant à des influences extérieures. C'est ce chemin qu'empruntera bien plus tard sa cousine, Whitney Houston. Faire le choix d'une musique ni noire ni blanche va leur valoir à toutes les deux des critiques à la fois d'une frange raciste de la population américaine, mais aussi de certains membres de la communauté noire se plaignant d'avoir été trahis. The moment I wake up, before I put on my makeup, I say a little prayer for you. While combing my hair now and wondering what dress to wear now, I say a little prayer for you. Forever, forever, you'll stay in my heart, and I will love you forever and ever. We never will part. Oh, how I'll love you together, together. That's how it must be to live without you. It only means heartbreak for you. I run for the bus, dear. Oh, while riding, I think of us, dear. I say a little prayer for you. At work, I just take time and
favorite town. I say a little prayer for you. Forever, forever, you stay in my heart, and I will love you forever and ever. We never will part. I'll love you together, together. That's how it must be to live without you would only mean heartbreak for me. I say a little prayer for you. I say a little prayer for you. Forever, forever, you'll stay in my heart, and I will love you forever and ever. We never will part. I'll love you together, together. That's how it must be to live without you would only mean heartbreak for me. My darling, believe me, for me there is no one but you. Please love me too. I'm in love with you. Answer my prayer. Say you love me too. Why don't you answer my prayer? You know every day I say a little prayer. I say a little prayer. Why don't you just answer my prayer? I Say a Little Prayer, composé par Burt Bacharach, écrit par Al David, enregistré pour la première fois par Dionne Warwick, c'était en 1966 à New York. Elle a beau avoir 82 ans aujourd'hui, Dionne Warwick, eh bien elle n'a toujours pas pris sa retraite, elle est actuellement en tournée aux États-Unis.